Lamsogo ani kwtal vlog o. Khakhlai joto gam kwrwng tongna hwnwi ang tini Kolasora thanai. Mela Kolasora thajakya dwkjak, hwnwi tabukle ready wngjak. Kolasora thani bai, bo jual pwlai ho bai ba thanai. Onek din pore se ang mela thajakya bo tongmani bra hai tini hwnwi thani musu. Ala khana bini miya thani bai, sa serok ni doro kusa thanai, bini bai khoros kusa khlainai, nok siya karai nai tongni ani vlog video na. Bo tabuk phano ready wngwi ho. Bo biyang thaha, biyang jani kwrwi hai yang bo, biyang bo thai tongha. Lai bo jual pwlai no ang thanai, yang bo kwrwi biyang thaha sama diya. 10 taka ase ni. ভিডিও করা লাগবো। পেঁয়াজ 30 টাকা, আলু 25 টাকা। মরিচ 100 টাকা কেজি। রসুন 100 টাকা। আদা 25 টাকা করে দাও। দাম একটু সস্তা, কপি দিয়ে পাহাড়ি বাঙালি ভাই ভাই। Guys, piyaj lanai tabo. Pahari Bangali bhai bhai jotoni hambai, piyaj ni 30 taka ni, aste nai. Please. মরিচ 300 গ্রাম 50। এত দাম? এত দাম হলে এটা সরকারি দাম। কি সরকারি দাম? হ্যাঁ। আচ্ছা তো, হ্যাঁ? কত কইছে? 300 গ্রাম 50। 30 টাকা দিয়ে দাও আমার। আচ্ছা। Nongni halai gam phili no halai. Bwswk lai. Yang le mobo joto bahana le no. Full system bala nai di halai ya. Kenda dai ko ba? Kenda dai? Kenda ya? নতুন বাজারে কত টাকা দিছি? 500, 300, 800। Sumrui la sumrui bwswk? Bwswk? Imo le mo, mo, mo. Ma. Bapre, no sopaiha tabuk se, bazar ni no sopaio. Emon ba kwlwm mani se kulkwrwi ha. Tabuk ang bazar ni tama tama tuha, nongna ang phunuknai. Chuya karai nai tongni ani vlog video no. Naidi, tini tama tama tujak nai. Tongo muiwa sera, muiwa sera lajak, rosun, rosun tongo, moso kathang, piyaj, lairo desi a. Ekdom tini katal katal desi khuri phalmani khe borok saramwi tongha, mangnwi rajak. On pore iro tongo lebu pani, cherokni bak thaya twi phaijak, lai mi, o Maggi twi phaijak iro kwthwng khwnak songwi rwnai, lai iro tongo wakhan 300 takani lao. Lai kwbang lai mui kwthwng rok twijakya, tani na fridge doro mui kwthwng mela tongmani bagwi alu rok tongo, somri rok tongo, bini bai latiya. Lai tinini ani vlog video aswk twi nongnai, jotobo gam kwrwng tongdi, hor gam, jotono hor gam.